Ib yam ib co ntawm no ntses nram tej mas zoo nkauj thiab kho siab tshaj plaws li yom. Yog mas tuaj zaum tej no ntsia nram tej roob nrad mas kho siab tshaj li tiag. Paj Iab, twb lig lig thiab ces mus tos tej de Paj thiab mus tsev yom. Li ntawd los mas. Niam hluas, es tau ob peb hnub no tsis pom koj tuaj nrhiav kuv thiab tsis pom koj tuaj saib kuv li lawm, es koj muaj tus hlub lawm los yog koj mus ua dab tsi lawm os? Os niam laus, twb yog tias tau ob peb hnub no muaj ib tug Hmoob pheej tuaj nrog nrog kuv nyob thiab nrog nrog kuv ua hauj lwm, kuv thiaj tsis tuaj xwb os. Os, li ntawd puas yog? Es niam hluas, koj tus Hmoob ntawd lub npe hu li cas os? Os, kuv tus Hmoob ntawd lub npe hu tias Tub Ntxais no. Os, li ntawd puas yog? Niam laus, ntshe koj twb muaj lawm thiab puas yog? Aw, yog mas, kuv kuj muaj ib tug, nws kuj tuaj nrog kuv hais lus thiab tuaj nrog kuv ua hauj lwm thiab os. Nws lub npe hu ua Tub Xyoob no. Niam hluas, kuv twb tuaj nrog koj wb tham lus ntev ntev, lub ntuj los twb tsaus lawm ces kuv mus tsev lawm na. Li ntawd ces mus koj tuaj niam laus. Ces kuv mus lawm os. Ob, mus los nkauj ntxwg puas dab tsi ne? Tus sim mus nrog nws tham seb nws puas kam nrog kuv tham. Ob, nkauj ntxwg puas pw no ne? Nkauj ntxwg, nkauj ntxwg, koj puas tau tsaug zog? Twb lig tag npaum no lawm, leej twg ho tseem tuaj hu kuv thiab ne? Nkauj ntxwg, puas yog koj nyob rau ko? Yog koj nyob rau ko no ces koj teb kuv os, kuv yog Tub Xyoob os. Os, yog koj los Tub Xyoob? Ua li cas twb lig tav tsam no lawm koj haj tseem tuaj txog ntawm ko na? Os, Nkauj Ntxwg, twb yog kuv mus ua hauj lwm los lig zog es kuv thiaj tuaj tau lig zog lawm xwb os. Koj txhob xav li cas es koj nrog kuv hais me ntsis puas tau? Txiv os Tub Xyoob, koj tuaj tau lig zog lawm, kuv twb nkees nkees thiab, hnub no kuv mus ib hnub hauj lwm los thiab sab sab es kuv pw lawm, tag kis kuv mam li nrog koj hais lus na. Nws ces Nkauj Ntxwg, yog li kuv mus tsev lawm nawb.